Lu ngapa sih, Tet, jalan begitu? Ini sepatu gue jeblak. Lah, kok bisa jeblak begitu? Gue malas buat sekolah nih Madinah dah. Ah. Sama juga gue. Males banget lu. Bolos. Menteri ada, presiden ada, ngapain sekolah? Bolos be yuk. Yuk bolos yuk. Keren banget dah tapi punya duit. Ya duit mah ada lah. Emang lo kalau udah lulus sekolah mau jadi apaan sih, Madinah? Mau jadi insinyur. Insinyur. Duduk, duduk, duduk situ dulu. Iya, kada situ. Tali apa ya? Aduh, ini sepatu sampai begini. Tusek, nyeblak begitu mah Kanan kagak bisa kiri. Dipakai tuh. Tangan kiri, makanya gue malu sekolah. Bolos teh bolos tuh, jangan sekolah. Ayo dah, yuk bolos. Jadi ah, Yuk. Ah, ini jangan jadi aduh, begini kaki gue ngencah ini begitu jalan jeblak, dulu. Buset. Eh, Ya, copot juga. Sepatu jeblak mahal-mahal begitu. Makanya. Wah, no si jebuk, Cat. Loh iya jebuk gue noh. Emang. Kita paranin ya. Paran ya, dia bolos juga kayaknya noh sekolah noh. Iya. Fine lo. Biasa. Bolos juga lu sekolah. Eh, Bolos. Lu nggak sekolah? Bos, bos. Bolos. Iya, bos. Kerokok lagi. Iya, bos. Boleh juga sih. Baik gua dah. Udah lama di sini lu. Nongkrong. Iya, lama. Tadi siang. Buset. Deh. Ngerokok. Biar aman. Mana? Apa-ngapa? Ntar aja. Ntar aja. Ngapa-ngapa? Enggak. Ngisep. Mun balik barahnya ngisep. Ya. Bukan Ya. begitu. Apa? Kalau rokok begitu mah gua kurang anu. Doyan doyan apa? gua. Eh, iya. Doyannya rokok apaan lo? Batang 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 nih, batang kering nih. Nah, gua Nih, resepnya siap. nih rokok yang murah-murah, Iya. rokok apaan aja. Tapi Itu? kalau begini gua kagak isep gua mah. Itu batang kering kagak beli. Uish. Eh, pindah yuk nongkrongnya di sini yuk. Yuk. Ntar ada bapak lu lewat. Iya. Ntar iya, gua iya. lagi salah. Ntar kalau misalnya bapaknya lewat, Nah, gua yuk. enak domelin. Ada. Aduh. Rokok lu tuh, Bu. Oke. Di sono kita ngopi. Ya. Ya, Yuk. ya. Lu biliar, lu main biliar yuk. Yuk. Mau bisa lu? Bisa, dengan belangan. Pi, itu kok anak sekolah lu izinin masuk sih? Ya mereka kan udah bayar, Pak. Ya udahlah jangan, daripada nanti orang tuanya pada negor kita, Oh, iya. jadi izin kita nanti terganggu. Lu tolong urusin ya. Urusin aja, Pak. Ya, Ya udah siapa? ya. Siapa? Dek, Ya, maaf. Ini lagi jam sekolah. Hah? Jadi nggak boleh main. Lah emang apa? Ya nanti bolos kan? Iya. Nah, nanti kalau orang tuanya kesini atau gurunya kesini, kita ditutup. Yang penting saya bayar, Bang, kemari. Tapi nanti kita diomelin. Terus gimana dong nih? Ya udah, nggak pada pulang aja dah, mending dah. Tunggu tanya teman saya dulu. Nggak boleh main. Oh iya. Gimana dong? Gimana kalau gitu mah? Cari tempat lain. Ya udah dah. Oke kalau gitu mah, gua mau main lagi. Ya udah, ngapain lah? Yuk. Yuk, yuk. Ah, Ah, baru main bentaran banget. main. Yuk, balik main. Oh, pada pulang dah, pada pulang dah. Gue gedek buat main biliar kasih diusir. Makanya itu gua kesal banget, makanya gua keluar. Iya. Berarti kan kita udah bayar ya? Lah iya, Iya, bayar. udah mahal-mahal lagi. Cet, udah ada cet. Ngerokok mulu. Gua asem banget, cet. Acem. Nih, kok 02 Kedua, kali ngatu. kecet. Buset, di bocah ngerokok mulu dari tadi. Asem bos, asem. Aduh, pusing. Ente merokok, boleh nggak? Enggak. Ya. Terus gimana ini jadinya mau kemana lagi kita? Aduh, hari ini jadwal saya nih. Jadi guru BP buat cari-cari murid-murid yang lagi pada bolos nih. Infonya banyak yang bolos hari ini. Sana kali ya, di belakang biasa rame nih. Kemana nih Bung kita, Bung? Terserah, mau dia. Lu mah apa-apa serah gua mulu, empeleng lu. Ah. Awal Ingat, lu. bos. Ini gimana? Itu mah gimana lu aja dah. Mau kemana kek dah. Makan sari yuk nongkrong. Oke. Kopi. Kesini kayaknya nih. Suara murid nih, rame kayaknya. Iya. Oh, yuk. Ayo. Yuk. Nah, nu dia noh, murid-murid kutil noh, tiga biji noh. Pada bolos, ngerokok lagi. Gua samperin. Lah, guru BP. Eh, mau kemana kamu? Sini, sini. Aduh, Bu. Sini kamu saya bilangin. Kamu udah bolos ngerokok. Buang dulu rokoknya. Nggak bisa, Pak. Saya asem banget, Pak. Kalau saya beli sendiri. Beli sendiri. Orang tua kamu itu uangnya bukan uang kamu sendiri. Nggak apa-apa, Pak. Orang tua kamu itu udah nitipin kamu ke saya. Lihat teman-teman kamu, jangan ikutin mereka. Mereka lari ninggalin kamu. Biarin, Pak. Dia lari sendiri dia. Saya tanggung jawab. Enggak, kamu itu harus ikutin kata saya, jangan ikutin kata mereka. Buang rokok kamu. Nggak mau, Pak. Buang. Nggak mau. Buang rokok kamu. Oh, tampar, Pak. Kamu Saya apa, ngelawan ya. Pak? Kamu panggil orang tua kamu menghadap ke saya. Oke. Cepetan panggil orang tua kamu. Awas tuh. Kamu IG ya, anak Awas saya. tuh. Gue panggil emak gue yuk. Waduh lu emak gue. Awas tuh. Tunjulin lu. Anak murid sekarang semuanya melawan. Gak ada yang nurut sama guru. Aduh, mak. Aduh, mak. Mak. Kenapa kau, Ujang? Ditampar, mak. Tampar sama siapa kau? Guru Wahid. Guru Wahid mana? Di pendeta orang, mak. Kurang ajar anakku tersayang ditampar. Tampar, mak. Kau tahu rumahnya? Tahu, mak. Kita sampar sekarang. Ayo, mak. Kita hajar. Aduh, belum takut tahu dia siapa aku. Kurang ajar itu guru. Aduh, mak. Injak nanti lehernya dia. Alhamdulillah sampai rumah juga. Aduh, anak-anak balak banget sih ini rumah. Ah. Hari ini capek banget sama murid-murid pada ngelawan. Belum tahu dia siapa mama kau ini. Hah? Aduh, mak. Berani-beraninya dia. Itu dia, mak. Ini gurunya. Iya, mak. Guru, mak. Waduh, Hei, Pak Guru, ada apa ini? kemari kau. Oh. Anakku kau tampar katanya. Iya, tadi dia saya tampar, Bu. Memang kenapa kau tampar anakku? Ibu sabar dulu, Bu. Biar saya jelaskan dulu ya. Tadi anak ibu ini bolos sekolah merokok juga. Jadi saya beri dia teguran, tapi dia melawan, Bu. Alamak, kau bolos sekolah dan merokok, Bujang. Benar itu? Iya, mak. Kalau bapak kau tahu kau merokok dan bolos sekolah, pasti dihajar kau. Anak kurang ajar. Waduh. Ada asar kau. Bu, tunggu, Bu. Apa lagi kau? Saya boleh ikut gebukin dia gak nih? Gebukin saja. Asik! Hajar kita sikat dia. Kurang ajar kau.